4, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak Pro 4 seluruhnya di mana pun bubuhan pian berada. Alhamdulillah, puji syukur dangsanak Pro 4, kita pada malam hari ini, Minggu 16 Februari 2025, kembali bertemu dalam Suluh Banua, dangsanak Pro 4. Kita dalam Suluh Banua pada malam hari ini tentunya ditemani dengan narasumber kita yang selalu menemani dalam Suluh Banua. Ada Bang Faisal Embron, ada Ibu Endang, ada Kak Anissa, dan juga di sini ada Mas Raihan ya. Kita sapa terlebih dahulu para narasumber kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kabarnya kayak apa untuk abang-abang dan acil-acil berataan? Nah, kita lawas kada berjumpa nah lah. Terakhir berjumpa kita rasanya 2023, 2024 lah. Sebulan lebih lah. Sebulan lebih dah. Kada sebulan lebih, itu setahun. Oh. Karena hitungannya 2024 pang lah. 2024 ya kalo. Iya, bujur. 2025 berarti setahun ya kalo. Kayak apa kabarnya, baik aja kah? Alhamdulillah, malam ini kita kehujanan leh sebagian. Ada nang gerimis ya. Ya, gerimis tadi. Kami labat di sana. Waduh. Makanya aku besangu lading gasan melarap. Ini labat kalo. Oh, iya. Oh, iya, betul, betul, betul. Lain, lain labat, lain labatnya, Bang ai. Lain labatnya. Lain pabuluan nih. Alhamdulillah lah, bubuhan pian sehat berataan, dan hari ini dangsanak Pro 4 kita akan melanjutkan, ini adat pernikahan Banjar lah. Ya lah, adat pernikahan Banjar ya lah. Yaitu batatai wan bamandi-mandi. Minggu semalam apa pembahasannya? Minggu semalam batamat Quran wan apa semalam tuh? Banikahan. Banikahan. Bamandi-mandi, bamandi-mandi. Batamat Quran. Oke. Nah, malam hari ini kita akan membahas batatai wan bamandi-mandi. Lah, ini yang mana yang dahulu nih? Batatai kah bamandi-mandi, jar? Sebenarnya kalau dalam ritualnya itu lebih badahulu bamandi-mandi. Lebih dulu bamandi-mandi lah. Ya, karena proses pengantin Banjar ini setelah benikahan, Nggih. Nah, itu ada prosesnya namanya bamandi-mandi. Bamandi-mandi lah. Sebelum hari H-nya batatai, ya kalo, Cel? Iya. Nah, sebelum hari H-nya batatai. Jadi, alangkah lebih baiknya kita takuni nang sudah berpengalaman nang di higa-higa nih kan. Nah, berdua nih kan sudah berpengalaman nih. Bos itu berpengalaman jua. Adanya masalah pengantinan ini, nya biasa bebinian itu lebih ingat daripada lelakian. Bujur. Ya, kalau Nang lalakian nih tahu nyaman ja lah. Ais. Ais. Ingat nang happy-happy-nya aja tadi. Happy-nya aja. Ingat nang, Silahkan. Nang raminya aja. Silakan aja. Apa? Gimana, Kak? Ulasakan dulu masalah batatai dan bamandi-mandi. Oke, jadi batatai judulnya kan batatai dan mandi-mandi. Itu harus mandi-mandi dahulu. Hanyar batatai. Jadi misalnya Minggu nih pernikahannya. Kalau Nggih. Nah, Sabtu sorenya itu mandi-mandinya. Nggih. Mandi-mandinya tuh bedua laki bini, mandi kambang, nang mandiakan tuh biasa nang tatuhanya. Iya. Heeh, nang tatuhanya. Oh, nggih. Nah, Iya. Inggih, kakambangan, kakambang melati, kembang apa kambang tujuh rupa lah. Iya, itu kambang. Nang biasanya dipakai khusus bamandi-mandi lah. Inggih, khusus mandi-mandi. Ada jua nang memayang jua. Iya. Inggih. Apa, Cel? Cel Indang. Sama, kayak sama jua. Nah, cuman kadangnya ada nang mandi sorangan. Nah, Iya. Mandinya sorangan. Kenapa jadi mandi sorangan? Oleh karena inya belum nikah. Nah, jadi kalau nya orang itu sudah nikah, itu apa yuk, kada apa-apa aja jar orang mandi berdua. Nah, kadang-kadang kan ada sebagian pengantin itu nikahnya beisukan, beisukan hari Minggu sebelum batatai. Berarti bamandi-mandi dahulu ya kalo? Inggih, jadi bamandi-mandi dahulu, tapi sorangan-sorangan masing-masing, kada batatai inya mandinya. Iya. Paham, paham. Berarti itu sebelum nikahan lah. Inggih, Karena memang kalau batatai sesudah nikahan. Kalau nya belum nikahan, berarti inya sorangan-sorangan mandinya. Oke. Itu berarti di rumah sorang-sorangan jua kah, Bu? Di rumah masing-masing. Heeh, karena masih belum mahram tadi lah. Tapi ada jua nang sudah nikah. Kayak pengalaman ulun kan sudah nikah tapi tetap mandi sorangan-sorangan. Kenapa? Karena jarak antara rumah lakinya sudah nikah. Oh. Laki lawan bini ini jauh. Ya. Nah, Berarti mandinya sorangan ya kalo? Jadi mandinya masing-masing. Nah, bukannya mandi bakubui sorangan lah, dikubuiakan orang jua. Maksudnya sorangan-sorangan kada batatai. Kan kada ada bedanya tuh mun mandinya sorangan kaytu nah. Berarti nang mangubuiakan tadi nang tetuhanya lah. Nang tetuhanya. Bisa kuitan, walinya lah. Paninian biasa. Paninian biasanya. Oh, paninian lah. Jadi untuk prosesi bemandi-mandi ini memang itu ada akulturasi budaya kita tuha bahari. Budaya orang bahari itu nang sagala bapagar janur. Nggih. Habis itu bakandang nisan. Bakandang nisan. Bakandang nisan, nisan lain nisan kuburan lain lah. Oh, kalau ai tadi di pikiran nisan kuburan nih. Nisan nang bawarna kuning bisa, bawarna habang bisa, tapi untuk habang dan kuning itu kena ada prosesinya lagi. Habis itu diulahakan urung-urungan burung katupat, katupat burung, katupat anu jajanuran. Nggih. Sampai inya mandi itu kena dikupak lawan mayang kapalanya. Mayang lah, dikupak lawan mayang. Iya, mayang itu mayang nang masih bubungkus. Mayang kandung. Mayang kandung, mayang betianan ya kalo. Iya. Nah, itu imbah itu dimandii liwat dikupak dulu nih. Kupak oleh nang mamandii, biasa paninian kah, Ya. mamarina kah, atau biasa urang nang dituhakan dari perempuan di situ. Misalnya bebinian nang kaya biasa sidin itu mulai kaya apa, Guru mangaji. Guru mangaji atau kah, bidan beranak. Bidan beranak kah, Ya. nang mananakakan inya. Nang apa? Maanuakan yang membantu. Menyambut, menolongi waktu melahirkan kaya itu namanya. Jadi itu nang dituhaakan di situ. Lalu mayang tadi diandak di atas kapala, dikubuyakan banyu kambang nang sudah disediakan di muka. Banyu kambang tadi, banyu kambang randaman, lalu mayang itu dikupak dulu, dipacah. Dengan artian mudah-mudahan ini pemecah sesuatu nang kada baik. Ibaratnya nang buruk-buruk nih pecah hilang lah. Ya, ya, ya. Dikubuyakan lah oleh si tukang pamandian tadi ke babinian tadi. Ini sama lawan mandi sambilan lah, Jal, prosesinya. Mandi sambilan tahu lah pian? Mandi sambilan ya kurang lebih. Kurang lebih ya kalo. Bacaan-bacaannya ada yang beda. Oh, ada yang beda. Mandi sambilan tahu lah. Kada tahu tuh gasan Mandi sambilan itu sebelum mandi 10. Hai. Itu angkanya pang lah, dasar urutannya pang sudah lah. Oh, sekalinya selu banua ini ada lawak aja lah. Oh, ada. Emang kada mengantuk jar. Ih, bujur jua. Nah, jadi itu prosesinya bemandi-mandi. Oh, bemandi-mandi ini sebenarnya salah satu dalam rentetan Ritual. Budaya pengantin Banjar yang paling sakral. Sakral. Nggih. Sakral itu. Jangan tertinggal ya. Jangan tertinggal. Apalagi ada orang nang beisi keturunan malabuh. Ya. Misalnya nang kaya baandak encak kah atau baandak panti. Nah, prosesi bemandi-mandi itulah nang pacangan habis itu lalu ada keluarga nang malabuh ka sungai. Sungai. Yang dilabuh tuh apa tadi? Labuh tuh biasa piduduk, sesaji. Oh, sesajinya tuh enak kaya pisang kaytu-kaytu lah. Ya. Itu nang ada orang beisi budaya balabuh. Heeh. Tapi kalau kada ada beisi budaya itu mungkin kada dianuakan, bemandi-mandinya aja. Oh, bemandi-mandinya aja lah. Oh, berarti tergantung daerah pulang nih, Bang lah. Tergantung keluarganya. Tergantung, iya. Oh. Inya kan ada orang daerah A, tapi budaya untuk di keluarga belain. Iya. Ada nang budaya inya balabuh, ada nang kada. Berarti tergantung dari budaya keluarganya lah. Keluarganya. Oke. Tapi selain dari balabuh itu ada jua nang memandiakan banyu ulak. Ya. Banyu ulak. Banyu ulak. Itu Ulak tuh pusaran banyu. Iya. Biasa banyu itu kan macam-macam nih. Nah. Ada nang mulai banyu ulak tadi diambil. Ada nang kadang ada nang dari banyu Yasin jua dibuat situ. Biasanya tuh nih ulun lah. Kalau ulun itu harus banyu ulak, diambilakan dulu banyu ulak, kemudian dibacakan Yasin hanyar dimandiakan. Nah, karena dari buhan kami ini kadada nang tradisi balabuh. Iya. Iya. Banyu ulak. Itu banyu nang paling tuha, banyu ulak tuh. Anu, Cung, betakun. Bau ulak. Lain usu, lain usu. Inya banyu ulak paling tuha, habis nomor 2 tuh banyu gulu. Pokoknya paling usu. Banyu gulu, banyu amang, banyu usu ya kalo. Oh, banyak banar banyunya lah. Banyu baulak maksudnya maambil di mana kaya itu nah. Pian pernah ke Marabahan lah? Pernah. Nah, itu ini contoh leh. Inggih. Nah, ini pertanyaan sama nih, di mana maambil banyunya? Di pinggir sungai Siring ada ulak pusaran air. Oh ya. Lain ulak nang bajual pisang goreng tuh. Lain ulak nang bajualan. Beda pulang lah. Wadai lain. Itu wadai nih. Jadi banyu nang itu nang diambil sebagai mungkin ada filosofi tertentu nang harus maambil di situ. Nah, itu. Karena di budaya kita khususnya orang Kalimantan, ulak ini atau ulek ini bahkan tercantum dalam ornamen-ornamen Dayak. Nggih. Ada motif-motif ulak, ukal jar bahasa kita Banjar itu ukalan. Di situ. Misalnya ada di mana tuh, Bang? Pun? Ada misalnya ada di mana? Ukiran tuh kah? Nggih. Biasa di tameng, di telabang, atau di rumah-rumah adat itu ada. Telabing tuh apa ya pulang? Telabang, nah, kaina. Telabang, tameng. Oh. Kaina dijawab itu, ulak tadi aja. Iya. Oke. Ini kosakata hanyar tadi ya kalau. Iya, banyak nih. Jadi ini penasaran nih, kira aku guring ya namanya. Mencari di Google mah nih ya, nah. Iya. Oke, habis itu dari banyunya tadi, nah kalau misalkan bamandi ini tadi banyunya berarti banyu biasa ya lah? Banyu biasa. Banyu, itu banyu yang sudah dikhususkan. Iya, dikhususkan banyu biasa, tapi ada yang dibaca-baca lah. Yang banyu Yasin. Ibarat banyu bacaan lah. Banyu ulak, apa segala macam. Nah, nang kayak banyu, nah, banyu ulak tadi kan kada mungkin maambil dari banyu ulak tuh, ibarat mandi itu seember ganal. Ya. Kada mungkin, paling secibukan lah. Ya. Secibukan, tapi dicampur. Nah, campur banyu nang banyak tadi tuh, dibacakan Yasin. Oh, kalau wahini tadi seemberan maambil banyu ulak tuh kada lah. Ah, Masya Allah, kabaratan. Amun wahini pang di Banjar nih, di mana maambil banyu ulaknya? Banyak. Ya. Ulun semalam, kalau nya ulun semalam tuh maambil di muhara Pulau Alalak. Iya. Jauhnya lah. Jadi ini ulak ini pertemuan itu delta bahasanya. Delta pertemuan tiga anak sungai. Ya. Jadi itu nang diambil pertemuan tiga anak sungai. Misal nang kaya kita di Banjarmasin ini di kaya Sungai Kelayan. Nah, itu di muharanya. Di muharanya tuh, itu pertemuan tiga lo, cabang tiga bahasanya itu. Iya, iya. Diambil di situ karena ada pusaran air. Iya. Diambil di situ. Ini ada lagunya nih. Tujuh sumur lo. Tujuh sumur kau datangi. Ya itu. Mandi-mandi banyu kaya itu pang. Ulun kada mandi tengah malam. Eh, kada mandi kan. Oke, nah berarti setelah banyunya tadi dibacai, dicampuri kambang tadi lah. Inggih. Hanyar di, itu dimandinya tuh dasar bujur nang kaya kita mandi. Iya, kaya kita mandi, dimandiakan, dikubui gitu nah. Dikubui, lain kita yang mandi, kita dimandi. Dimandi. Dimandi tadi lah. Tuh begantian kalau salah kaingatan Iya, dulu tuh biasanya begantian. Itu Mandinya bertiga. Begantian. Heeh. Yang memandiakan lah. Harus ganjil. Harus ganjil. Oh, kada boleh genap lah. Harus ganjil, biasa ganjil yang dipakai karena kebiasaan orang Banjar itu ganjil. Amun satu aja kada apa-apa jua berarti lah. Satu kada apa-apa. Ganjil jua. Ganjil jua kan? Ah, oke. Berarti kalau misalnya narko tiga ya satu kada apa-apa, yang penting ganjil tadi lah. Ganjil. Tuh mandi-mandi. Hadang dulu. Tuh nang di ujung tuh nang betakun nah. Nah, apa? Silakan, silakan, silakan. Mic-nya perakakan. Iya. Ambil dulu mic-nya. Nah, iya. Tadi ulun nahan ba tuh nah. Iya, iya, iya. Itu tadi kan pian tadi di awal tadi betakun, memadahi kalau misalnya yang anunya tuh harus orang tuha gitu nah. Nah, Iya. Adakah mungkin filosofinya kenapa jadi harus orang tuha gitu nah? Mungkin kan kebijaksanaan orang tua kan kada dinilai lawan tuhanya aja lo misalnya lo. Iya. Nah, inggih, itu aja. Orang tuha ini kenapa harus orang tuha? Pertama, mengambil tuah. Orang tuha ini apalagi di situ ada mamarina, ada paninian. Sidin tadahulu hidup. Ya. Sidin banyak pengalaman nang baik-baik. Kita kada bapandir nang buruknya lah. Inggih, inggih, inggih. Iya. Sidin banyak pengalaman nang baik-baik. Otomatis orang tuha ini tuahnya lebih bagus daripada orang nang anum. Nah, jadi pepatah kan orang tuha tuh mangatulahani. Iya. Nah. Iya. Jadi kenapa harus orang tuha di situ supaya maambil tuah? Karena filosofi orang Banjar bahari baiman, bauntung, wan batuah. Oh, inggih, inggih, inggih. Betul. Nah, itu tuah. Karena tuahnya tadi lebih. Tuahnya tadi. Iya. Bah, jakanya kada orang tuha kita, kada kawa lahir. Kita. Kada di kita. Ya, bujur, bujur. Ibaratnya itu tuh lebih ke menghargai nang lebih tuha lah, Bang, lah, ya. Menghormati. Iya, menghormati, bujur. Nah, itu tuahnya itu nang iya. Berarti nang ganjil nih tadi mau kada mau paninian, mun misalkan di atas nini lagi ada, mandi jua lah, alhamdulillah banar tuh lah. Padatuan. Ih, padatuan. Nah, jadi itu jawabannya tadi, kenapa harus orang tuha? Maambil tuah. Oke. Ambil tuahnya. Nah, setelah dimandiakan tadi lah, habis itu prosesinya apa lagi tuh? Dan dimandiakan ini tuh mungkin apakah inya pakainya beanu ja lo, bekemben kah jar orang tuh? Bekemben, tapi kalau nya muslim itu aurat harus ditutup. Oh. Biasanya bebaju biasa. Bebaju. Lawan karena ini bemandi-mandi ini biasa kalau untuk wahini ini ada nang orang apik dengan agama. Itu prosesinya dilakukan di kalangan sendiri. Kada dipublis. Kada Oh. Kada terbuka. Berarti ibaratnya baya keluarganya aja lah. Keluarganya aja, nang muhrimnya aja. Muhrimnya aja. Biasa kaya itu. Oh, berarti tapi ada jua nang mempublish lah, maksudnya orang luar kaya itu menonton inya dimandi-mandiakan kah, atau memang harus privasi kaya itu nah? Bisa jua lah. Ya tadi karena inya mungkin agamanya kuat kan, inya kada handak dipublish, ada nang kada dipublish, tapi bisa jua yang memang dipublish, publikasi. Inggih, kebanyakannya tuh lah nang dari dulu-dulu mandi itu pasti di palataran. Iya. Iya, di palataran rumahnya pula. Inggih. Iya. Iya. Tetangga, Nah, dilihat oleh orang banyak. Nah, karena Nah, itu jar Bang Faisal tadi ada apa, menutup Aurat. Aurat itu akhirnya kada jua pang di dalam kamar, mungkin di padapuran. Nah, nang kada dilihat oleh Inya lain, Cil ai, mandi orang pangantinan lawan mandi mayat. Mandi mayat, mandi mayat ini kan harus di dalam rumah. Harus dalam rumah. Harus dalam rumah lah. Dan itu tertutup lah. Tertutup. Iya. Harus keluarga intinya aja berarti jua lah. Heeh. Tapi kita kada bepander mayat pang, agak ngeri jua. Iya, lain pulang kisahnya. Lain pulang kisahnya kita. Karena gini lah di seluruh banua apa. Anu aja, nang panjang aja, weh, mun mayat tuh pendek. Nah, setelah bemandi nih, adakah lagi ritual apa kaya itu setelah inya nih bemandi? Apakah harus mahadangi apa kaya itu atau harus kaya apa kaya itu, Bang? Atau langsung aja bakaring kaya itu? Kada am, ulun kah? Inggih, seingat ulun lah, inggih ulun dahulu habis mandi-mandi itu disediakan wadai macam-macam. Wadai, habis itu laki lawan bini nih berdua lah, ada tetuha diberikan petuah-petuah kaya itu nah. Iya. Oh, nasihat-nasihat lah. Ada wadai-wadai, terus ada lakatan macam-macam. Iya. Inggih. Bujur itu. Iya. Oh, jadi tuh disuruh memakan ai? Iya, diselamati, dimakan. Diselamati, berdoa selamat. Oh, iya, iya. Jadi sebelum naik, imbah mandi itu sebelum naik ke atas itu biasanya tapihnya timbai pengantin ke atas rumah. Ah, bujur. Oh. Iya. Ditimbai. Nah, ditimbai ke atas atap rumah nih. Iya. Nah, itu sekira apa tuh, Bu? Itu supaya jar urang isuk jangan hujan. Ah, ya, ya, ya. Cucuk kaya minggu panas tarus. Jadi nang hujan tuh biasa tapihnya kada betimbai ke atas lah. Heeh, higa. Iya. Bisa jua langsung dibasuh, handak dipakai pulang jar. Kaya apa handak menimbai tapih urangnya kada betilasan. Oh, berarti kaya itulah bilanya memang kada ditimbai tapih tuh harinya isuk hujan tuh lah. Kada mesti jua. Kada mesti jua. Itu kan anu, kepercayaan lah. Iya. Harapan nih. Iya, iya, iya. Harapan itu. Ini bukan kewajiban apa segala macam. Oke. Tradisi pula, tradisi. Ya, tradisi. Maaf, filosofinya aja. Berarti imbah tuntung bemandi-mandi ini sudah ai kadada lagi dah. Tadi dibari sesuguhan makanan lah. Sudah ai. Makanan kanyang. Ai, Ding, betakun, Ding. Nah, ini takunan pulang. Tadi kan tentang betawak tapih kan tadi. Nah, Oh, iya. Ulun tuh timbul kepikiran, adakah moral pendidikannya tuh nah yang didapat dari kalau buhannya tuh melaksanakannya tuh nah, Bang, mungkin kayak ada hikmahnya di baliknya tuh nah. Nah, gitu. Oke. Oke. Prosesi bemandi-mandi, moral pendidikan yang kita dapat, edukasi lo bahasanya tuh. Iya, edukasi lah bisa dibilang. Iya. Edukasinya artinya kayak ini. Orang nang bemandi-mandi itu diharapkan orang tuh bebersih. Artinya buang naas segala. Dengan harapan inya mengakhiri masa lajangnya sebelum inya kawin itu dengan harapan inya ini bersih lahir dan batin. Oke. Nah, itu makanya ada upacara bemandi-mandi. Apalagi yang memandii ini pertama orang tuha, yang kedua dengan prosesi-prosesi yang apa, sesajian yang memang sesajian yang bagus-bagus di situ. Nang kaya mayang, nang kaya janur, Membuang bala lah intinya. Tulak bala. Iya, tolak bala. Nah, itu edukasinya di situ. Membersihi anu, buang naas. Nah, itu edukasinya di situ. Itu prosesi budaya. Budaya, edukasi budayanya di situ. Nah, ini tetakunan dulu. Nah, tadi kan prosesi segalaan lo. Terus apa aja yang dipakai airnya tadi. Adakah halangannya bila misalkan si pengantin ini kada boleh nih dibawa bemandi-mandi amun inya nih apakah kaya itu, atau kalau misalkan inya nih garing kah misalkan di hari itu tuh harus kaya apa kaya itu nah, Bu? Halangannya aja kaya itu nah yang menghambat tradisi bemandi-mandi ini apa kira-kira? Nggih, kalau nya pengalaman ulun lah. Parakakan Bu mik pian. Iya. Kalau pengalaman ulun tuh kadada pang nang kadada bamandi-mandi, kada bamandi-mandi, pasti bamandi-mandi karena apa, dalam artian inya bamandi-mandi itu bahasa yang paling nyaman dicerna oleh anak-anak sekarang tuh lah. Nggih. Itu nak ai mandi buang sial, jadi pian mandi ha. Nah, lalu inya mau kada mau. Tapi kadada lah berarti lah yang maulah si urang nih kada kawa dibawa bemandi-mandi kadada lah. Kadada. Asa kadada pang. Kadada. Lawan budaya kita orang Indonesia ini kan mun mandi itu kalau kawa sehari ini empat lima kali. Kaingatan ulun Ada mungkin, apalagi budaya kita budaya sungai. Pasti mandi. Kaingatan ulun bahari, Bang ai, setengah hari mandi aja. Nah, beda kalau budaya barat. Iya. Apalagi budaya yang daerah gersang apa segala macam nang inya ngalih banar banyu, kemungkinan inya kada tapi mandi. Jadi asa kada suah mandangar urang handak kawin tuh kada dimandii, alasan inya gagaringan kah. Asa kada suah pang. Kadada. Walaupun garing ibaratnya marap dingin nang kada kawa tagatuk banyu, tetap mandi. Maka dasar banaran lah, mandi, bamandi-mandi ini banyunya tuh luar biasa dinginnya. Ya kalo, pian merasakan kalo? Oh, iyalah. Segar, segar. Amun menurut ulun tuh mandi apapun gitu nah. Pasti dingin. Nang jenis nang kaya itu tuh Jenis pasti nang dingin. Mandi-mandi ini pasti dingin. Nah, bacabur aja kita ke sungai biasa aja. Biasa aja, kada dingin. Biasa aja. Tapi ketika dimandiin itu dingin lah, hawanya tuh kayak beda lah. Apapun harinya. Nah, pasti dingin. Nah, itu kekuatan orang tuha tadi nang mamandi. Iya, iya, karena apa? Ada doa-doa di situ. Ditambah tadi tuah tadi lah. Tuah itu. Doa-doa nang dibacakan di pamandian tadi supaya apa? Meredam panas di awak. Oke. Nah, untuk harinya itu ada hari-hari tertentu kah, tanggal yang baiknya atau kayak apa tuh, Bu? Yang penting jangan hari raya mandi itu. Itu mandi hari raya. Pokoknya isuk kawin hari ini. Oh, harus lah. H-1 sebelum. Atau sorenya. Minggu kawin, sore Sabtu atau malam Minggu. Malam. Atau malam lah biasa. Biasanya pengantin nih anu pang nang apalagi nang wahini-wahini jangan malam pang, dingin banar jarnya. Oh. Selalu sore. Selalu sore lah. Karena tahu itu tuh pacang dingin banar. Kalau ada kami malam biasa. Jadi habis anu, habis ini isuk kawin lah, misalnya isuk kawin. Habis maghrib itu dimandii dulu. Mandi-mandinya. Habis memandi-mandi itu inya kena naik lalu batamat. Ada jua nang kayak itu. Oh, batamat Quran malamnya tuh lah. Ada jua nang orang, kalau nang orang nang bawayang, ada jua nang bawayang. Oh. Bakarasmin kan. Iya, iya. Ada jua bahari itu modelnya nang kayak ada mamanda, mamanda orang. Pokoknya karasmin-karasmin nang kesenian-kesenian nang diadakan di wayah malam pangantinan. Malam. Biasanya tuh mamanda lawan wayang itu pang nang rancak banar. Atau apa, atau belamut kah, atau bemadihin kah, orang kan macam-macam bahari itu adatnya. Nah, tadi waktu pian menjawab nang masalah orang tuha tadi nang memandiakan lah. Itu kan tadi ada tuh pian tesambat bahwa ketika tuntung bemandi tadi, bapa tadi nih jar ulun. Itu ditatayakan kah bedua lawan disuguhakan makanan-makanan, berarti bamandi-mandinya nih dasar dalam apa ya lah, nang pengantin bini lawan calon pengantin bini, calon pengantin laki nih beparakan gitu kah? Nggih, beduduk. Oh, di satu tempat yang sama lah. Nggih, di tempat yang sama. Kalau inya mandinya batatai tadi, mandi berdua. Nah, kalau mandi sorangan, inya maksudnya sorangan-sorangan, ya sorangan jua dipadahi. Jadi lalakiannya tuh dari pihak sana ada jua yang memadahi gitu nah. Oh, jadi sama-sama manu ritualnya lah. Nah, amun inya bekumpul bedua kan mandi batatainya bedua, berarti di situ aja. Satu tempat aja nang anu, kalau nya kada ya pokoknya seikung-seikung tuh harus ada gitu yang memadahi. Oke. Nah, gasan dangsanak perompat nah. Tadi kita kada ingat ya lo, Bang. Bila bubuhan pian handak bebagi kisah ya kalo nang bepengalaman bemandi-mandi nih, kita terima telepon dangsanak perompat ai. Telepon saja di nomor 0895 3405 09539 atau di 0511 3252 602. Kita jeda sebentar dangsanak perompat karena setelah ini kita akan lanjut ke batatai tadi. Ya lah. Iya. Jadi kita bepander batatai pulang. Tadi kita sudah bemandi-mandi. Iya. Mbah ni ke batatai pulang. Pinanya batatai ini banyak jua pang lah. Terkhusus gasan bubuhan pian nang handak nikah nih tadi. Nah, berarti bubuhan pian lagi mendangarakan Perompat di waktu yang tepat, dangsanak Perompat. Oke, jangan kemana-mana, tetap berada di Perompat FM, Suluh Banua sampai pukul 22 malam waktu Indonesia Tengah. Tuh, minjam 100 pang. Minjam, minjam, nang samalam haja ikam ni balum mambayari. Ngini handak minjam pulang lah. Bangat banar dan ikam ni lah. Uma, purunnya pang lawan kawan. Satumat haja nah, kada sawat sajam aku bulikakan. Kada kaya itu pang nang ai. Gasan apa garang bagasakan banar tu nah? Biasa tuh, sagin manambahi deposit. Bah, iya am, main slot sakalinya ikam ni lah. Lamun aku mainjami ikam ni lah, sama ai aku manjarumusakan ikam. Tuh, kasih nah, tulungi pang kawan, pas lagi bagus nah, kalu pina ada rajakinya. Eh, eh, bagus jar ikam. Buktinya haja semalam ikam kalah dikeramputinya ikam tu dang ai. Katagihan iya, kalah pulang. Sadang dah, kadusa gin bamacam-macam tu. Gawi nang bujur haja, nang pasti-pasti haja. Manpaatakan waktu gasan hal nang baik wan internet gasan mancari informasi yang positif. Bakantan, warik hidung panjang. Hewan primata bekantan banyak ditemui di Pulau Kalimantan. Di Kalimantan Selatan, hewan ini tersebar di hutan-hutannya, seperti di Pulau Bakut. Hewan bernama latin Nasalis lapartus ini dijadikan ikon Provinsi Kalimantan Selatan selain Pasar Terapung. Dibuat berupa patung dalam posisi duduk sembari menggaruk kepala dan tangan satunya lagi memegang serenteng buah rambai. Rambai adalah buah khas hutan Kalimantan yang merupakan makanan favorit bekantan. Oleh pemerintah Kota Banjarmasin, patung bekantan diletakkan di siring tepi Sungai Martapura di Jalan Kapten Pierre Tandean dan saat ini jadi magnet wisata baru di Banjarmasin. Bakantan maskot Kalimantan Selatan. Ketika bangun tidur dan membuka mata, pasti terlintas dalam pikiran untuk langsung bangkit dari tempat tidur. Namun faktanya, bangkit secara tiba-tiba ketika bangun tidur sangat tidak baik bagi kesehatan peredaran darah. Hal ini dikarenakan ketika tidur, tekanan darah seseorang merata hingga ke otak, sehingga ketika terbangun dan berdiri, konsentrasi darah akan turun ke kaki secara mendadak. Kondisi inilah yang menyebabkan refleks sistem saraf atau saraf pengendalian refleks menjadi terganggu. Hal ini bisa juga menyebabkan seseorang mengalami sinkop, yaitu ketidakseimbangan hingga merasakan pingsan hanya disebabkan suplai darah ke otak terganggu. Dikutip dari detik.com, ada baiknya sebelum bangkit dari tidur untuk membiarkan mata terbuka seutuhnya dan berbaring sebentar supaya peredaran darah lancar. Namun ada juga seorang dokter saraf dan para ahli yang menyarankan untuk melakukan pola 3 kali setengah menit, yakni berbaring selama setengah menit, duduk di tempat tidur selama setengah menit, dan duduk di tepi ranjang dengan menurunkan kaki selama setengah menit. FM 87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Nah, dangsanak Pro 4 masih dalam Suluh Banua bersama dengan narasumber kita di studio RRI Pro 4 Banjarmasin, dangsanak Pro 4. Kita akan lanjut membahas tentang yang namanya batatai. Masih dengan Bang Faisal Embron, Kak Anissa, Ibu Endang, dan juga Mas Raihan lah. Di sini yang paling anum nah. Iya. Oke, kita lanjut ke batatai. Nah, batatai. Kayak apa tuh batatai itu? Ibu Nisa, silakan. Ulun lagi. Iya, baca. Aduh, masya Allah. Inggih, batatai itu adalah hal yang penting gitu, kayak ibarat bahasa anunya tuh resepsi. Salah satu terpenting dalam budaya Banjar, keluarga kedua mempelai semaksimal mungkin memberikan kesan keistimewaan kepada mempelai. Jadi istilahnya tuh jadi raja dan ratu sehari. Dan biasanya lah kalau kan surga di telapak kaki ibu nih. Ya. Nah, kita nih kan budaya Banjar kita nih kental juga dengan agama Islam lah. Nah, kebanyakan itu diadakannya kalau batatainya tuh di pihak bebinian, wadah bebiniannya. Oh. Di hari H-nya pelaksananya. Mempelai biniannya. Mempelai biniannya. Tapi ada jua pang lah nang wadah lakiannya diadakan jua biniannya ada jua dalam hari yang sama. Atau misalnya hari Minggu ini wadah biniannya, Minggu kena wadah lakiannya. Iya. Bisa jua kalau kayak itu, inggih. Berarti batatai ini sudah dalam satu rumah yang sama lah? Atau di satu tempat yang sama sudah? Satu tempat yang sama. Oke, tapi itu sudah ijab kabul kah belum kah? Sudah. Oh, sudah lah. Makanya tadi disatuakan lah. Inggih. Pokoknya bilanya ada prosesi batatai itu setelah ijab kabul. Iya. Batatai dalam segi bahasa itu dari kata tatai, artinya sanding. Ya. Sanding. Artinya itu batatai itu bahasa Banjar, bahasa nasional itu bersanding. Kenapa harus ditataiakan? Karena itu sudah menjadi bagian dari budaya ketika orang bepangantinan, mempelai ini harus disandingkan. Iya. Karena menjadi lucu ketika nang ditataiakan atau disandingakan ini kadada. Masanya berpisah. Ya kalau Jauh lah. Karena jar Ibu Nisa tadi, pengantin adalah raja sehari, maka itu harus disandingkan di singgasana atau palaminan. Ya resepsi lah yang kita kenal lah. Yang sekira orang nang datang nih melihat, oh ini pengantinnya kayak ini nah, oh cantiknya pengantinnya, oh bungasnya langkarnya pengantinnya. Oke. Itu batatai itu. Habis itu jua sekira orang tahu lah bahwa oh nang laki ini nang bini ini berarti tandanya sudah sah nih, tahu orang lah. Iya. Oke. Nah, dalam batatai ini sendiri kan ulun biasa melihat jua tuh di beberapa video pernikahan ada jua yang sungkeman lah. Ya. Habis itu kan ada apakah lagi tuh nang kada ingat ulun. Itu tuh ada lagi kah susunannya batatai ini, bukan sekedar batatai tok kah atau kayak apa tuh? Susunan batatai itu biasa nang mahadang, yang berduduk pertama itu adalah pihak perempuan. Apalagi diselenggarakan di pihak perempuannya. Oke. Nah, ini pihak laki-laki ini belum datang lagi nih. Apalagi rumahnya jauh kan. Ya. Inggih, inggih, inggih. Nah. Sujud sehari nih. Jadi habis itu didudukakan dulu pihak bebiniannya dengan perangkat orang tua, kedua orang tuanya tadi kan dudukannya, mahadang lalakiannya datang. Ketika prosesi lalakiannya datang, ini bebiniannya ini sudah pakai baju pengantin lah. Baju pengantin. Ketika pihak lalakiannya datang, di muhara lawang sana atau di muhara jalan di sana, macam-macam karasmen disambut. Inggih. Ada yang pakai lawang sekepeng. Ya. Lawang sekepeng ini macam-macam, kena bisa beadu kuntau. Uih. Bisa beadu pantun. Habis itu disambut dengan salawat Nabi. Dihamburakan beras kuning. Ya. Lawan biasa sesuatu yang berharga tuh nang kaya duit kah, gulaan kah, beras kuning pasti. Dibacakan salawat Nabi tiga kali. Oke. Nah, itu prosesi batatai lalu didudukakan, didudukakan, ditataiakan, itu pang nang jar urang batatai. Sudah batatai nih dah lah bahasanya lah. Sudah batatai itu kena inya ada pulang acara basujud lawan kuitan. Iya, sungkeman tadi lah. Sungkeman tuh bahasa laut sana. Oh iya, iya, iya. Laut seberang lah. Bahasa gunungnya. Kalau bahasa kita basujud. Basujud. Basujud lawan kuitan. Nah, itu. Habis itu kena ada nang memang inya ada karasmin nang bausung, bausung inya. Ada yang karasmin pakai sinuman hadras, sinuman hadras. Jadi pengantin itu diusung. Sinuman hadras tuh kayak apa tuh? Sinuman hadras itu acara menyambut tadi kah? Penyambutan, pihak lakian datang, ya, pihak bebinian nyambut, ada sinuman hadras atau rudat biasa. Nang pakai payung. Oh. Pakai payung ubur-ubur biasa itu nang dianukan. Itu salah satu kesenian nang ada di Payung nang berputar-putar lah. Oh, nang ada bunganya tuh lah. Payung ubur-ubur ngarannya. Oh, payung ubur-ubur. Itu salah satu kesenian khas Kalimantan Selatan. Nah, itu prosesinya. Itu prosesi. Jadi batatai tadi sampai inya kena pada jam tertentu nang dirasa undangan tuh sudah cukup datang dah. Hanyar inya bamakan, basusuapan, makan, ya kalo. Nah, itu prosesi batatai tadi. Pengalaman pian apa jar? Hah? Pengalaman pian. Bahari tuh ya baju beganti-ganti lah, mun wahini kayaknya sabuting dua kali. Nah, iya, bahari tuh baju beganti lah. Ijab kabul pakai apa? Ijab kabul berapa hari sebelumnya. Yang pertama duduk sorangan tuh bebaju adat apa semalam tuh, India lan, katuju India bahari. Berarti lalakiannya minta baca kah? Lakiannya belum datang. Belum datang. Nah, umbah lalakiannya ada handak menyambut lakiannya datang, sungsung banar nya ada nah. Nya ada yang saruan ini sungsung kaya itu nah. Oke, bebaju India yang duduk sorangan. Umbah tuh pas habis handak nang sudah pina banyak ganti baju Banjar, iya nang menghadangi lakiannya datang tadi. Iya nang acara sungkeman, segala apa. Inggih, aduh lah, ada tuh pulang bebaju jas, bebaju putih. Nah, ingat kada bubuhan pian? Oh, baju putih, jas, habis itu pakai topi itu ya lah. Pakai, hah? Topi. Kada ada lain pakai topi. Badasi lakiannya bejas, biniannya bebaju bakupiah. Bakupiah. Kada, mun sidin ini bejas biasa. Oh, bejas biasa. Jas formal lah. Ya, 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 ya. Inggih, itu nang besesuapan itu aja pang kaya ingat ulun, inggih. Dalam pengantin Banjar itu ada beberapa baju pengantin yang kita kenal. Yang paling tuha itu baju bagajah gamuling. Nah, itu jenis-jenis baju. Itu baju nang paling tuha, itu bajunya biasa lalakiannya kada bebaju. Karena itu budaya Dayak dan budaya Hindu. Oh. Biasa bahalilipan di belakang. Nah, bebinian di sini, bakalung cikak segalanya. Tuh bagajah gamuling. Habis itu ada baju baamar galung. Itu sudah masuk ke trah Melayu. Karena lalakiannya pakai laung pucuk rabung. Oh, yang topi tadi. Habis itu kena ada pulang baju kun alpi pecinan. Kun alpi pecinan. Baju kun pecinan. Itu akulturasi antara budaya Arab dan Cina. Jadi lelakiannya memakai kayak jubah itu, pakai baju, pakai topi kayak topi Turki itu, kayak Iya, iya, iya. Bebiniannya pakai kebaya Cina. Itu kalau buhan pian rancak melihat yang dipakai oleh arwah Guru Sekumpul ketika sidin nikah. Oh. Iya, pakai itu sidin. Iya, iya, iya. Ada budaya Arab masuk. Jadi ketika bubuhan pengantin Banjar ini nikah biasa pakai baju itu. Nah, itu. Pinanya handak betakun tuh nah, pina unggut-unggut. Ya. Julung mikrofon. Tadi. Persiapan, persiapan. Jadi pertanyaan ulun tuh kan tadi pian nyambatnya itu kayak akulturasi lo. Akulturasi. Antara kayak tadi Melayu, ada tadi Tiongkok kan tadi pian nyambat, iya lah. Cina, Cina. Cina, Cina, ya. Lah, Cina. Cina. Lawan Dayak kah tadi, lawan Hindu. Nah, amun kayak itu berarti adakah budaya Banjar tuh yang betatai itu kalau inya tuh yang memang dari Banjarnya asli kaytu nah, yang tanpa akulturasi apapun tuh nah, adakah yang kayak budaya asli khusus dari Kalsel aja tuh nah, tanpa akulturasi? Sebelum akulturasi itu kayak apa tuh nah, Bang? Oke. Yang murninya tuh Ya, inggih, yang murni. Originalnya, Bang. Jadi itu tadi baju lah. Inggih. Yang kita bahas tadi baju. Iya, baju. Akulturasi tadi baju. Ada budaya-budaya luar. Nah, Banjar ini sebenarnya keturunan Dayak, keturunan orang hulu sana, orang pedalaman. Berbaur dengan Melayu. Itu sudah Banjar sudah. Itu asli sudah Banjar. Baju tadi asli Banjar. Tapi karena ada baju, ada akulturasi lain yang kayak baju kun pecinan tadi, pecinaan tadi itu akulturasi antara Arab dan Cina. Nah, itu. Prosesi batatai, prosesi bahambur baras kuning itu adalah Banjar. Udah. Asli itu. Itu sudah Banjar lah. Banjar banar. Sama yang menyambut tadi itu lah pakai sinawan hadrah. Nah, Bang. Segala payung. Kalau gasan mandi tadi misalnya. Nah, Mandi. Ulun tuh ada melihat kayak mungkin namanya lain bemandi pang, tapi mungkin namanya besiraman di Jawa ulun suah melihat. Iya. Nah, itu apa yo yang jadi khas pembedanya tuh nah antara bemandi lawan Siraman. Inggih, siraman tuh. Inggih, ini beda pang, kayak soalnya bahas betatai lo. Nah, Iya. Jadi ulun tadi pertanyaannya gitu. Oke, kembali ke Ke bamandi-mandi lah. Bamandi-mandi tadi. Oke, Iya. Budaya yang belain antara siraman lawan bamandi-mandi tadi, pertama dari segi bahasa. Mungkin sama aja maknanya, pada membuang naas, membuang sial jua. Iya. Tapi dari segi bahasa, buhan laut sana, buhan subarang sana menyambat siraman, ada kita bamandi-mandi. Siraman tuh kalau bahasa Banjar dikubui ya lah. Iya, dikubui. Masa kita kubuyan? Beda, beda. Iya, bamandi-mandi. Nah, kayak kucing lah dikubui ya. Jadi untuk budaya itu mungkin ada kesamaan, Iya. tapi ada juga perbedaan. Mungkin dari tampilan, orang Jawa menggunakan tampilan-tampilan tertentu misalnya. Ada kita Banjar ini menggunakan tampilan-tampilan yang khas. Misalnya nang kayak piduduknya ada, pamandian di saraba kuning biasa. Ya kalau gangsa, kalau orang bahari itu sampai ke talam-talamnya gangsa nih. Kuningan. Kuningan. Habis itu segala pakai janur, pakai nisan tadi, pakai urung-urungan mayang, katupat segala macam-macam. Nah, itu khas kita. Nggih, nggih. Khas Jawa, aku kada mengaji ke situ. Iya, betul, betul. Jadi kada dapat, kada kawa menjelaskan. Jawa tuh disertain tem nembang kayak itu kalau. Nah, kalau Banjar tuh kita selawat aja di mandi itu selawat. Nah, inggih. Nah, mungkin di situ Karena budaya kita nih kental. Nang ikam lihat semalam ketika siraman tuh apa-apa nang? Jadi ulun tuh melihatnya tuh inya tuh kalau, nah, soalnya ulun nih masih pertama kali melihatnya tuh jua. Iya. Lawan jua ulun tuh kalau misalnya pengalaman ulun melihat orang bamandi tuh hanya dua kali, lawan Jawa tuh sekali. Kalau Jawa tuh inya full bebaju pang. Kalau yang Banjar tuh kita tuh kayak separo. Yang ulun lihat inggih separo gitu nah, inggih biniannya jua kayak separo jua bisa dibilang gitu nah. Iya. Inggih. Iya, mungkin itu perbedaannya kalau. Inggih, inggih. Inggih. Kan bisa aja menjawab sidin. Ya. Anu lah, perbedaan pulau seberang tadi lah, Iya, Bang lah. Seberang. Nah, dalam batatai tadi tuh adakah yang pantang digawi oleh nang batatai ini? Entah apakah kayak itu nang jangan digawi gitu nah pas batatai ini sekira aman damai sejahtera aja tadi batatai ini. Kayak apa tuh? Oke. Pantangannya lah. Intinya batatai ini jangan ke mana-mana, di situ aja begana. Oh kan boleh ya. Pantangannya dulu jangan bejajalan. Masa orang batatai bejajalan. Berarti mun lapar tadi. Pengantinnya kena ini. Berarti mun misalkan lapar pun itu kenanya disediakan makanan, balalakian bebinian makanan. Atau biasa pengantin tuh biasa handak batatai itu nya makan dulu. Dimakani badahulu. Dimakani badahulu. Nah, itu pang masalahnya bila nang laki kah parutnya nang pelaparan banar ya lo. Mungkin. Oh, kada mungkin pulang lah. Kecuali liwar pelaparannya gitu. Amun sawat anu. Soalnya paginya tuh lah, pagi itu makan dulu. Nah, prosesi batatai itu kan sekitar jam 11-an biasanya. Ya. Ya. Makan lagi. Dimakani dulu anak batatai itu. Iya. Dimakani dulu. Nah, habis itu datang ke wadah bibiniannya, lalakiannya ini datang wadah bibiniannya, karena besalamatan dimakani pulang, jadi kada mungkin lapar. Jadi banyak makanan yang masuk lah. Banyak. Iya. Sebelumnya. Lawan batatai ini kena inya hasil dari bepingit itu adalah batatai. Budaya bepingit. Ya, ya, ya. Kelihatan kalau orang tuh kuat kadanya, inya bepingit kada. Oh. Masuk ke dalam prosesi pingitan kada? Ini, inya dari cara makannya kelihatan. Kelihatan kalau orang memang keluar dari prosesi pingitan itu batatainya kuat. Oh. Inya kada menghiraukan makan, kada menghiraukan lagi, santainya. Lawan nang ngaran Fokus lawan tamu undangan. Nah, nang ngaran sudah tatamu pujaan hati ini kira kanyang. Bujur. Bujur pulang. Pikirannya Ulun pang dahulu lah. Jadi bilanya nang sekadar pacaran aja gin lah, nang awalnya lapar kah, paparutan. Apa jar Ibu Nisa? Melihat sandalnya gin jadi. Nah, melihat sandalnya gin bahagia banar, berbunga. Kanyang sudah lah. Iya. Tapi ada jua nang batatai ini nang bisa apa, siup. Ya, atau bisa jua nang inya tuh. Nah, itu dia. Nah, itu tuh hal-hal apa aja, Bang, yang meolah Itu tuh kalau dalam, ini dalam budaya lah. Dalam budaya, kita kada membahas agama. Dalam budaya itu ada sesuatu yang kurang. Piduduk kah kurang? Atau sesajian di bawah pelaminan kah? Ada yang kurang. Biasa itu. Jadi lalu inya kayak tren. Tren kesurupan. Kesurupan. Nah, amun tren tuh kayak apa judulnya? Tren tuh ya, tren tuh ya kesurupan. Umpat-umpatan kah? Emang kesurupan bujuran kah? Iya, kesurupan tadi. Bingung jua. Bingung sidin menjelaskan. Lu kada kawa menjelaskan. Pengantinnya kesurupan. Iya. Nah, ada yang menari ulun melihat tuh. Itu kan macam-macam. Nang marasukinya siapa? Amun nang marasuki buaya ya nang bapak tadi betingkaung kan. Betingkaung. Lawan inya biasa ada kesakralan pengantin Banjar itu ada pada pakaiannya. Ketika pengantin memakai pakaian Banjar, nang serba kuning tadi, itu lain sudah. Bahkan banyak nang maumpati jaka bahasanya tuh nang anti logis tuh. Oh, iya, iya. Datangan. Betul. Karena itu kan pakaian-pakaian mangariau tuh. Ya. Nah. Apalagi pengantin baru lah yang jar pian semalam tuh yang kita tetamu tuh lagi manis-manisnya. Iya. Nah, makanya itu diperlukan kenapa harus ada prosesi pingitan. Iya. Supaya menguatakan jasmani dan rohani. Tadi mensiapkan mental tadi. Ya. Itu. Mau kada mau berarti mun pengantinnya nih sudah nang masuknya kesurupan, dah ai lah diistirahatakan ai lah dulu lah. Kada jadi betatai dulu, disigarakan dulu ya kalo. Tapi tuh misalkan kada jadi betatai nih lah, misalkan di awal dah, di awal resepsi hanyar handak bancang hanyar betatai itu kan banyak tuh. Nang kayak sinoman hadrah kah apa, nah haratan lagi kayak itu tuh kan biasanya kan kesurupan tuh ulun lihat tuh di video-video rancak tuh, entah biniannya benyanyi kah, entah biniannya menari kayak itu. Nah, berarti mau kada mau ditunda ai dulu lah. Ditunda. Tapi ulun nyaman pang handak maampihi bibinian nang sebelum batatai itu inya kesurupan atau inya siup. Tinggal ulun bisiki haja. Apa jar pian? Bisikannya aneh. Oh ding, sadang sudah. Sayang ikam hari ini pangantinan nah. Rugi tabuang macam-macam. Ini hari ini batatai kenapa ikam maka rabah? Jadi gitu aja. Sayang kalau momentum tuh. Kenapa harus kita siup? Kenapa nah itu? Jadi itu penguatan mental sebenarnya. Tapi amun hal non logis mungkin leluhurnya ingin datang jua kayak itu nah, handak datang jua. Makanya itu tadi piduduk disiapkan. Sesajennya harus lengkap. Disiapakan. Piduduk tuh di mana tuh piduduk tuh, wadah dudukan gitu kah? Lain. Lain. Nah, lain lah, salah tangkapan nah. Piduduk itu adalah seperangkat makanan yang disiapkan gasan mahar ke sesuatu hal yang anti logis. Oh, ya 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 ya. Piduduk tuh baras, lakatan, gula habang, nyiur. Aduh. Nah itu, atau biasa ada jarum lawan banang. Nah, ini bila bepander masalah nang piduduk nih lah. Ulun rasa kayak, ih, tebayang kayak itu nah, kayak beda hawanya tuh. Berarti orang sebelah gini. Mun orang sabalah kada kelihatan di kamera nih. Iya sebelah, kalau sebelah layar kita. Sebelah situ, sebelah meja. Amun nang kopi hirang, kopi pahit, salah satu piduduk jua. Namanya lah. Termasuk masuk dari apa? Nah, masuk dari sesajen. Sesaji, iya. Bagian dari sesajen. Iya, piduduk sasuap jurang. Selain dari apa, dari sesajen itu, baju tadi kalau Bang yang maulah kesurupan. Iya. Nah, dari baju itu ada salah satu pakaian kita nang harus dijaga dan kada kawa diapa-apai, yaitu ngarannya halilipan. Nang di belakang. Nah, halilipan itu kada kawa lalu tajajak. Apabila tajajak, Makam panjang. Tergantung. Oh, ada yang handak panjang, Ada yang handak handap aja. Nah, nang handap aja ini urang ibarat kata tuh inya besiap badahulu daripada tajajak aku nang handap aja. Nah, itu ada filosofinya kan, dan akan kita bahas minggu kena itu. Masalah baju adat ini. Baju adat. Baju pengantin Banjar ini kita minggu kena kita bahas. Macam-macam. Oh, halilipan tuh nang bunga nang di belakang tuh kah? Bukan, ya kayak janur di ayam. Iya, iya, yang janur tuh. Lilipan panjang. Oh, itu janur lah, lain bunga lah. Iya, lain kambang. Lain lagi. Oh, berarti itu kada boleh sampai tajajak lah. Nah, tapi kalau kasihan pengantinnya. Tengah inilah, harau tajarumba aja. Kada, itu kalau tajajak itu kada anu jua, kada bakalan tajuramba, soalnya itu kan ringan aja, paling gugur. Paling gugur anunya itu, janurnya itu kada tajuramba kalau posisi ke belakang. Apa nah? Salah. Apa nah? Lantang. Bisa, ada lagi. Apa lagi nah? Apa yo? Tajungkang. Tahayabang. Tahayabang. Macam-macam lah. Tajuramba, tajungkalak, rusuk. Apa lagi? Adang dulu. Nah, nang ke belakang aja dulu. Apa? Tatilantang. Tatilantang. Tahayabang. Tahayabang, tahambaling. Tahambaling. Itu namanya tadangkik. Tadangkik. Bener. Tadangkik lah. Tapi taduyuk tuh. Taduyuk kada tahu ulun bahasa apa. Itu bahasa Nagara. Inggih. Taduyuk tuh. Tagugur, taduyuk aja. Tagugur, taduyuk tuh iya taduduk, tadangkak. Oh, itu taduyuk itu urang tuha kada kawa lagi menyambat taduduk, lalu taduyuk. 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 Urang tuha kada sampai lagi nyambat duduk, lalu duyuk. Nah, setelah prosesi batata itu berarti sudah ai lah, berarti lah. Sudah kada ada yang prosesi kiapa-kiapa lah. Nah, setelah itu kada boleh pian lagi melihat tuh khusus ampun bibini, ampun lah pangantin. Nah, nini. Oh. Oh, itu bahaya tuh mun dibeberkan di sini. Nah, ya lo. Jadi habis prosesi batatai itu biasa karasmin segalanya kan tuntungan dah nih. Iya. Macam-macam tadi karasmin, ada nang baarak naga. Ada nang bepantulan. Kalau di Hulu Sungai itu ada nang bepantulan baarak naga. Habis itu ada yang pakai sinuman hadrah, rudat, bakuntau tadi. Ada jua nang pakai bausung bakuda gipang. Setelah hari batatai pangantinan itu habis, hari Minggu misalnya, sampai ke sore, ada di beberapa daerah malamnya tuh ada pulang bakarasmin. Oh. Kalau daerah-daerah yang kental dengan keseniannya itu ada nang bawayang pulang malam Sanayan itu. Kalau daerah yang kental dengan religi itu ada yang orang membaca maulid diba. Maulid berjanji nang besahutan bahari, ulun pernah mengalami itu. Ketika habis kawin malam Sanayannya pengantin ini kada langsung guring. Tuh ulun. Kada langsung guring. Jadi ada pulang prosesi keagamaan namanya membaca maulid berjanji. Maulid berjanji ini sampai tengah malam itu, sampai jam 12-an tuh di kampung. Mulai dari Mulai dari habis Isya. Habis Isya sampai tengah malam lah. Sampai tengah malam. Artinya kada guring dulu pengantin nih. Makin malam pian makin rami syair-syairnya tuh. Nah, habis itu ketika itu malam Sanayan kalo. Ya. Malam berikutnya ini bahari lah, orang bahari nang suah ulun tamui. Pengantin ini pulang masih ada prosesi yang harus dikerjakan, yaitu bailang ka wadah keluarga-keluarga terdekat. Membawa wadai biasa. Membawa wadai. Di hari yang sama jua kah, Bang? Bukan. Ih, kalau wae lo di hari yang sama, aduh, tepar banar awak. Timbul ulun gair menikah itu. Tuntung dulu lah. Iya. Malam Senin, malam berikutnya malam Selasa kah. Pokoknya dalam 7 hari berikutnya itu. Jadi itu dengan harapan lebih mengakrabkan silaturahmi. Iya. Biasa pengantin membawa wadai-wadai nang barantang, barantang, ya, kalau wadai-wadai nang ganal-ganal tuh kan. Nah, terus yang diilang ini biasa menghurupakan lawan baras kah atau duit kah? Duit biasanya. Nah, itu jua pengantin beilang wadah pian ja nah. Itu tuh di Nagara masih aja kayak itu. Di Hulu Sungai masih. Sebagian tempat masih. Kalau di kota ini kada ada lagi. Jarang. Jadi jar menjulung duit. Nah, nah cu jar ai. Kada usah nih ai jar ulun ada aja. Kada aja sidin nukar kapur. Nah, kapur tuh sagan apa, Bu? Itu bahasa istilah. Bahasanya. Kapur. Nih handak batakun kayaknya banyak pertanyaan. Nah, batakun nah. Di otaknya tuh tanda tanya tuh nah. Enggak nalan sudah. Ayo, Rehan. Rehan nih inya nih masih pelajar leh. Masih pelajar. SMK berapa pian? SMK 4 ulun. SMK 4 kelas? Kelas 1 ulun. Kelas 1 nah. Oh, kelas 1 lah anum banar lah. Anum banar dan inya ketuju budaya nih. Ya. Ketuju budaya jadi bagus aja inya umpat di sini. Nah, bisa tuh. Takunan terakhir pian apa nih malam hari ini? Iya, terakhir lah. Mungkin bisa jadi penutup bisa lah. Iya, bisa. Parakakan mic-nya. Mic-nya parakakan. Ya. Aduh, jadi pertanyaan ulun tuh mungkin adalah kayak misalnya kita tuh sebagai orang yang melek lawan budaya lawan tradisi kayak ini nih, adalah mungkin upaya kita tuh supaya meluasakan supaya Gen Z kayak ulun nih nah, hakun lawan apa ya bahasanya tuh, wani maanu duit gasan tradisi kayak ini nah, Bang. Apa ya upaya kita tuh supaya orang-orang kayak ulun nih mau gitu nah. Oke. Melestarikan lah bahasanya. Melestarikan, ya, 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 bujur, bujur, melestarikan. Oke. Jawablah langsung lah. Inggih. Upaya kita pada saat ini supaya bubuhan Gen Z ini tertarik dengan budaya, ya salah satunya program kita nih. Bujur. Pro 4 nih. Ini salah satu upaya nih. Kita mengenalakan dahulu, meminanduiakan dulu karena kada mungkin sayang kalau tak kenal. Ya kalo? Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Iya. Tak cinta maka tak kenal. Jadi kada mungkin inya mencintai, inya menyayangi mun inya kada pinandu. Iya. Nah, salah satu upaya kita ya mencoba mengisahakan pulang supaya bubuhan Gen Z, Gen Z ini meminandui, oh ini budaya ulun lah. Oh ini budaya datu nini ulun nang kaya ini. Nah, itu pang. Supaya ada penasaran tadi lalu mencari. Lalu mencari. Oke. Nah, itu tadi. Nah, iya. Terakhir. Iya. Terakhir lagi. Siap. Penasaran urangnya nah? Iya. Bagus nih, bagus. Bagus, bagus. Nah, anu, ulun tuh kan bisa dibilang lawan jua melek tradisi, melek budaya, sekaligus ulun tuh ya sebagai Gen Z jua melek lawan teknologi jua. Iya. Iya. Nah, iya. Jadi di mata ulun yang bisa dibilang masuk ke ranah orang wahini lawan orang dulu bisa lo. Iya. Nah, gitu ulun tuh kayak kurang apa ya, sebagai ulun lah, Iya. ulun Gen Z wahini, kurang apa ya, kurang sreg gitu lah lawan tradisi lawan budaya tuh, soalnya ada yang lebih sreg tuh kayak anggapannya apa namanya, intimate wedding jar wahini tuh bahasanya. Oh, nang orang-orang terdekat aja. Iya, yang diundang orang-orang tertentu aja. Inggih, kalau intimate wedding tuh kan bisa dibilang jauh banar lawan tradisi lawan budaya kita tuh kan, tradisi budaya kita tuh kan kayak mengedepankan silaturahmi lo, kayak caranya supaya kita tuh kada, supaya kayak pacarnya kita tuh dekat lawan dingsanak kita, tetangga kita, orang-orang kita kayak itu, inggih. Inggih. Nah, lawan jua tuh, oh iih, bujur jua kan, bapa meundangi kayak itu nah orang-orang kayak itu tuh. Nah, inggih. Jadi maksud ulun tuh, pertanyaan ulun tuh apa yo solusinya tuh nah kalau kita tuh bisa membandingkan yang mana mungkin buruknya bisa diambil, baiknya bisa diambil gitu nah. Iya. Inggih. Oke, kawa dah aku menangkap. Ya, oh, bepikir banar tadi Bang Faisal lah. Oke, silakan, silakan. Tanggapi, tanggapi dulu. Kawa dah aku menangkap, bujur. Jadi itu intinya kayak ini. Pesan gasan pegiat budaya, gasan pegiat budaya di mana haja berada, khususnya budaya kita banua. Ketika pian menggiatakan budaya, jangan pamalar lawan budaya itu. Artinya jangan pian simpan-simpan, apalagi ke generasi Z ini. Inggih, pamalar. Bujur, bujur. Nah, kasihan bubuhan nang anum-anum nih, inya handak jua tahu. Kaya apa inya handak tahu mun kita mamalarakan? Bujur. Ya kalo? Nah, itu. Lawan amun kawa, tadi jangan kalangan sendiri aja. Ya. Jangan dibatasi dengan kalangan sendiri. Budaya ini, misi budaya ini sama kayak dakwah jua. Karena di balik budaya itu ada budi. Luhur. Budi luhur yang harus kita sebarkan. Nah, untuk Gen Z pulang, buhan Gen Z, nah, pesannya bubuhan pian itu bajajak di mana gerang? Ah, ya. Bujur, bujur, bujur. Buhan pian masih bajajak di tanah-tanah budaya. Ya. Tanah Kalimantan adalah tanah budaya, jadi tolong pulang bubuhan pian lihati pulang budaya Kalimantan nih kayak apa, budaya datu nini pian itu. Dikenali lah. Iya, itu akar rumput bubuhan pian. Bujur. Nah, itu nang penting. Nah, itu aja jawabannya. Nggih, memuaskan. Oke. Nah, sebenarnya kita nih lagi rami banar ya lah, bepander-pander masalah batatai wan bemandi-mandi dan budaya Banjar. Dan kayaknya budaya Banjar selanjutnya kita akan bertemu di Suluh Banua minggu depan lagi ya kalo, karena waktu yang sudah cukup habis ya kalo, sudah jam 10 malam tepat nah ya lo, yang dimana kita akan pamit undur diri. Nuh, terima kasih banyak dulu ulun, Bang Faisal, Kak Anissa, Bu Endang dan juga Mas Raihan sudah berhadir malam hari ini berkenan di studio RRI Pro 4 Banjarmasin, dan semoga dangsanak Pro 4 apa yang kita bicarakan pada malam hari ini tuh bisa jadi ilmu lah tadi Bang lah. Amin. Dan ini harus dilestarikan tentunya supaya semua orang tahu, khususnya Gen Z. Gen Z jar, Gen Z tadi ya lah, supaya bubuhannya tahu lah lawan budaya-budaya Banjar, dan semoga Nanti di Suluh Banua berikutnya, dangsanak Pro 4, kita akan lebih memperkenalkan budaya Banjar lagi sehingga tetap lestari, Bang, ya. Dan Ibu semuanya. Untuk malam hari ini mungkin kita sudahi dan kita akhiri. Ulun tutup, ulun rekan kerja yang bertugas Iki mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya. Ulun tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wayah ini hanya tatinggal ranjang wasi kalambu tarang, mangkuringi ulun surang. Asa sunyi kadada pian. Ada rasa kaganangan, ada rasa kaingatan, wayah nang dahulu.